Club Junta, building better Africa. Nyimbo majulano yopatsa chemwe kuimvetsera kuti aibulu wati ng'amba mtiti wang'ambaso zovala ndiye sala amasiye kuizana ndi zokambirana zathu majulano zimene zilipo program ya chidzulo kuti anthu 80 ndi amene amwalira kapena kuti amene atisiya pangozi za pansewu mwezi watha ukhawu wa Marichi ndipo anthu okwana 284 amenewo ndi amene avulala mwezi umodzi omwewo. So timafuna tirawunikirana madzulo ano kuti ngakhale tsoka sasimba chilichonse chitha kuchitika nthawi ina iliyonse koma ngozi zinazi mukakhala phe mukadza ngati tiloze chala ndani chimecho chimene tabwerera madzulo ano chifukwa amati movie oyang'anira umene umalasa m'maso ndiye tikangosiya kuti ayi ndimene ziyenera kumakhalira ndiye kuti sitikonza poyenera kuti tikonzepo oyenera kuti asinthe sasintha poyenera kuti tiunikire pakhala choncho chifukwa chake tikutaya miyoyo yambiri anthu 80 kuti siya komanso 284 amene achita ndithu kuti ayi amene wa avulala pangozi za pansewu timatero kuti ayi si chinthu chabwino ngati dziko timafuna titawunikirana madzulo ano kuti kodi pofuna kukonza ndipati tiloze chala ndani kutengera kuti dziko lino latonse miyoyo imene ikupitayi ndi abale athu ena ndi mayi athu ana athu ankolo athu amuna athu zikagwa choncho zimakhala zokhudza komanso dziko lonse limakhala affected fa anthu amene akupitawo ngati akupita pangozi mwanjira ngati zimenezi tikunena kuti ngati dziko tikuluza atsogoleri amawa amene akadatukula dziko lino ndiye timafuna titapeza munthu madzulo ano amene tingamuloze chala
timadziwa kuti ngozi ni ngozi, koma nthawi zina zake ngozi zina timanena kuti nzopeweka, komanso ngozi zina zikanatha osachitika, koma kodi chikuchititsa zimenezi ndi chani? Madzulo ano tikugwira ntchito limodzi ndi Hobson Kambeta komanso my brother amene akugwiranso ntchito naye limodzi pa makina athu. Maona kuti ayi amene ndi Mbale Kasonga, ndipo ine ndi Moses Magawa, ambiri ambakali kuimba foni. Tifuna timve maganizo anu kuti kodi inuyo mukakhala phe zimene zikamachitika maganiza ngati oyenera kumuloza chala njani ngakhale tsoka sasimba. Oyambirira afikapo ndithu tione apa mwasula kubanji, tione kuti kodi amene wa awimbira mbali yakuti mwasula kubanji madzulo ano. Mwasula banji bwana? Hello? Yes bwana, mwasula banji? Zikomo. Mwasula banji? Mwasula banji. Ndaswera. Mutimbira kuti komanso dzina lanu madzulo ano? Wewe ni Kaliati. Bwana Kaliati takulandirani kwambiri. Nifumo kwambiri. Ngozi zikukhazikika kwambiri m'Malawi muno, anthu 80 mwezi watha okhawo komanso 284 amene wachita ngozi, komanso 80 wamwalira. Kodi muganiza kuti mukakhala phe ngozi zimene zikumawirikiza chonche mutingaloze njala ndani ngakhale timati tsoka sasimba? A traffic. Tafotokoza na traffic mwaloza chala patipati. A traffic amaziwa kuti minibus ya nyamwa anthu opitirira. Oho. Ndi amayimisha minibus ijanga daigwira. Okay. Anthu ajama tenga ndama ga 2000. Ndikupinda sanjari ndikugwirana nawo ngati akupasana moni kugwirana jana. Zimachitika mdziko muno? Zimachitika zimene zonso. Oho. And he says to my dad, I also got a company wrong. I'm a bangano mini business, I'm a minibus. My driver, I'm a Gita Munyamura Machipongo, Lumatusa. I got Gurana Mausa, Yapana. Oh, the minibus, you might have to be in Nimunga Yamuran. For my Zawas, seriously, in Nimunga. Zimango Ducha. Zimango Ducha. Imagumana now in town. Mahonda free ni wati maona mbiwa ya traffic mahonda free ya polisi mahonda free amajaja ndipo sagwidwa yayi sagwidwa minaja. Mukuona kuti mwina titeteze meyo yochuluka pachitike zotani? Kuti titeteze meyo yochuluka komano sizingatekedwa kukhazikisa malamulo kumalawi kuno chinyengo chinakhazikika. Mwatero chifanya kuti wakadulira jiyala icho amakaza kuti pawe pachakondango apa amula amanyamula mmenanga nyamule chifanya kuti ngati mundu wadula jiyala amakaza kuti amanda license kaye. Akamaenda kasi wamaenda ndi jiyala icho amaonesa jiyala. Ndiye pamene pachakonda makanga kuti ambasa kufulu. Chabwino. Ndiye kupewa adeti kungateke. Chabwino. Zitendera icho tukainyajo kwena ichi. Kumakana komanso sizingatike chipolotisi zimafuna zitangirifike inde maende zingachite kwina. Okay. Tiyamikire kwambiri kuti ino madzulo ano mwayambirira kuloza a traffic kunena kuti iwonso ndi gawo limodzi limene ngozi zochuluka zikuchitika chifukwa amatha olandira ndalama pa nsewu kuyirola galimoto imene ili ndi mavuto kapena yapakira over idzipitirira. Thokoze kwambiri kumva maganizo anu bwana. Zikomo. Pano ndithu pereka ku maganizo awo timveso pano kuti kodi maganizo ena akuchokera kuti madzulo pano. Mwaswera kubanji bwana? Ndaswera kuno kaino. Ndaswera maseko kuchamama kuli bwana? Kuti bwino. Tiyamikire kwambiri. Mvula apa ikugwa bwino kwambiri. Chauta akule fetizepe. Kaya staff yonse kumeneko. Yeah, staff yonse ili bwino. Zikomo. Mati mwachidule mwina titalandira maganizo kuchokera kwa inu kukhala kwanu phe mukaona mwezi wokha wa March umene wathawu anthu okwanira 80 amwalira pa ngozi pa nsewu komanso anthu 284 ndi amene ndithu avulala pa ngozi pa nsewu. Mukuona ngati tingaloze chala ndani ngakhale tikuti tsoka sasimba? Ineyo ndinene chonchi. Teroni wawa. Misewu yathu ndi yabwino. Ndi yabwino? Ya. Ndiyeno munthu kuti amwalire. Chimakhala cholinga cha Mulungu. Okay. Chifukwa Mulungu adatilenga. Munthu
nthawi ijayo mukakumbuka bwinobwino m'baibulo muja oyambirira kwalenga aja mayi ndi bambo aja atachimwa adawuzonena kuti udzafa ndithu chabwino ndiye tikhoza kumatelo kumaloza chala mwina apolisi kuti ndi amene akuchititsa malingana ndi mmene akugirira ntchito yawo m'misewu mwathu mbali imodzi tikhoza kutero kuti apolisiwa ndi akuba chifukwa iwowa amalembedwa ntchito ndi boma ndipo kuti ntchito ukafusirayi njoti zikalipidwa pa mwezi ya komano zimene zijano amayiwala kuti ntchito yawo akufuna adikire pa mwezi chimene amayiwalira nchakuti ndikupereka kwa chitsanzo chake ndi kamachoka kuno kuchamama ndikakwera kuti ndikukwera kumudzi kuteta ndiyankhuleko ngati mwapambuyo chabe umo mawu a John Tembo a John Tembo adatero nena kuti galimoto likakhala labwino ukafika pa traffic road dzanja silituluka la driver dzanja silituluka la driver pa window kugwirana ndi wa traffic koma galimoto loti lili ndi zifukwa dzanja limatuluka andi kuti muone dzanja la driver likatuluka limakhala kuti lasunga chipepala china chake chimene chimanenedwa kuti ndi ndalama chabwino ndikozotero nsewose kuchoka kasungu ukafika ku Lilongwe madriver amakhala kupereka ndalama kwa traffic nanga zile ndi umboni umboni ndili nawo tsiku linanza jambo la ntakutumizani kuti mudzaone nuyo mudzaone feso dziko mukadzatero ndi kuti mwina tidzakhala ndi umbonili ndiyeno tikachoka msewu wa uchoka mu town kuti tikupita ku Mirundu msewu wa Bunda polisi yapa Mirundu galimoto ina iliyonse imene ingadutse pa tsiku ina iliyonse amalandirapo 200 kwaje sindidziwa kuti pano padasintha mwine dafika 500 musala kwitsanzano ntchito madzulano tizinene timaona ndife timakwera afika moti amene akuonera kapena kumva amene amenda sewa Mirundu akudziwa kuti anena amene wazinzoona ndipo sinsewo kho Mirunduwo tikatenga nsewu wapa Chinkhoma kupita kwa Asanthe wa Mchinji uja ukatulukira nsewu wopita ku Mchinjiso asati Mchinjisate Mchinji koma titengeno nsewu oti tichoke pa crossroads kumapita ku Mchinji ndiye timadzatulukira pena pake ndampelo la dzina lake apolisiso amene amakhala ali pamene paja amalanda ndalama ku madriver wena amalanda ma 5000 ma 2000 ndona ndadakambapotso nthawi zino nena kuti galimoto amene nakwere center driver lenga 2000 wampatsa polisi andi magalimoto wena amene amakhala ali ndi zifukwa kokwanira apolisi waso ali ndi maminibus yawo amene adawayika pa nsewu akuthamanga amapanga business magalimoto amene aja ndi amene akumaphwanya lamulo la pa nsewu amadziwana kuti galimoto la uje ndili lafikali lanyamula ona kuti lanyamula ova anthu angunena kuti dzipitana adatuthaku zikomo ndiye tikakamba za ngozi imfa anayika ndi Mulungu wina aliyese adamuyika ndi maitanidwe ake amene adzachoke pa nthaka inoyi kupita ku dziko la kupasi kapena kumwamba zimenezo ndi mmenene ndimuonera chabwino tisaloze chala munthu kuti uyu ndi amene amapangitsa ngozi koma imakhala nthawi imene yakuti kaya galimoto yonseyo anthu adilizika akutha ndi mmene Mulungu anayikira ngati ngozi ija inachitika chaka chathachi kwa Asanthe anthu 21 kaya 26 kaya chimene chija ndi chikonzero cha Mulungu sitingaluze chala mwini wake kuti mwini wake pasi ngosataniki koma Mulungu amatiyitana anthufe mosiyana siyana koma apolisi wathu akamaphunzitsidwa za chitetezo cha pansewu adziona kuti ine ndili ngati dokotala kwa anthu amene akuyenda amene akwera zitsulo sikuti mmene pajawaja apezepo benefit yoti alandirepo ndalama no koma ngati akuona kuti galimoto ikuyenera kulandira GR atero kuti GR yamulembere ampatse ndalama koma nakatenga GR ija munthu uja amanyamula no over chifukwa amadziwa kuti ine munsewu ndatani kodi ndagula.
tayamikira kwambiri kumva maganizo kuchokera ku chamama. Tipitirire kumva maganizo siyana mwaswera bwanji? Ineyo ndili bwino bwana. Takulandirani kwambiri pompano paluntha. Hello. Ya, mukumveka ndipo amalawi onse afuna tamva maganizo ano. Kodi dzina nkuti kumeneko? Kuno ndi ku Mozambique. Oh, tafika Mozambique. Ya. Tayamikira kwambiri. Ine ndifandike maganizo bakhandirika kila nabai. Teroni kanipo ni maganizo ano. Hello. Zimverani ndithu ku phone, msamvere ku TV, perekani maganizo ano. Hello. Perekani maganizo ano. Hello. Chabwino. Zimakhala choncho pakakhala kuti tachera kumamvera television ndi zimavuta ndimvera direct. Phone panupo ziyankhulana. Maswera bwanji bwana? Maswera ku bwanji? Kuno ku Palombe. Palombe takulandirani. Ndia kila mafona takuliti. Okay. Sizingitheke kugira mafona anthu awiri. Ine mumvetsera pa TV. Maswera ku bwanji? Hello. Mayi anga maswera bwanji? Yaswera kaino bambo. Ineyo ndaswera. Zikomo. Anthu 80 aluzika miyoyo yawo pofika mwezi wa Marichi, anthu 284 nawonso avulala pangozi zapansewu. Ngakhale tsoka sasimba kwa mukakhala phe ngozi zinazi tingaloze chala yani. Zikomo. Inetu baba ndikuze ni chilungamo eti. Tuuzeni wawo. Ngozi zinazi zichitika sona kuti pali masataniki. One. Okay. Two. Traffic ndokuba samafuna kubandira masanthu. Twe mukatiwe traffic ndokuba polisi afuna kuti kwawo kulibe bread kulibe sugar tatenge jina abele anthu. Ndine baba zimene zikundikhuza fanthu amwalirawo ndachimale athu ena mwandidendede. Ena usavulawo so ndoti ndokondeda athu chonde auze na traffic atepese kumina upanga. Ya, basi ndembaranga zimene yazima. Tathokoza kwambiri kumva maganizo ano mayi. Ndiko mwene mayi jomu kuno kuzomba. Kuzomba tanyadira kwambiri kumva maganizo ano. Zikomo. Sutira kwambiri kwa anzathu traffic kugira ntchito zapansewu. Nthawi zimene zikuyendazo nkofanira kumamvetsera bwino lomwe. Maganizo amene ndi amalawi kufuna kudziwa kupulumutsa miyoyo ina imene kutsogolo kuno ikana thaso mwina kuchita ngozi. Ngozi zina nzopeweka. Maswera ku bwanji? Ineyo ndaswera bwana. Zikomo. Tingakudziweni kumene mukutiimbira nzofunika program ino. Ine Grant Chigoneka. Ndikuti kumeneko? Uno kumaketa kumajinjiri. Well, kumajinjiri takulandirani kwambiri bwana Chigoneka. Zikomo kwambiri. Tsoka sasimba koma ngozi zinazi. Muganiza kuti tingaloze chala ndani madzulo ano? Ngozi zonse zinezochitika malemu nzopeweka. Nzopeweka zonse? Kwambiri. Tati money made ngozi. Money made. Yes. Tati tsukeni kaganizidwe madzulo ano. One, the driver amene akuyendetsa mabasi, maminibasi, they are very careless. Drivers. Sakuopa china chiliyonse, kuti ali musewu za traffic muli ndani. Saopa. Two, magalimoto amene akuyendetsa pansi paja. Ndaja misonkho makhauna alibe. Misonkho alibe. Misonkho alibe. Masoefu alibe. Yes. Ili misewu yathu. Misewu ina inapangidwa mwachinyengo. Imakhani mayenje kwambiri ya mapotfolo. Ndeni maspeed amene akuchitika ndiye anzathu madriver apapo. Tale kangu kutira ponda potfolo chi. Maphika kutembenuzika. Okay. Folo. Anzathu apolisi. Apolisi. Chito anasiya kugwira kuboma. Akugwira kuti? Akugwira ntchito yawo. Yawo. Akapita kunsewu kuja akalende ndalama. Ngatokuza ndine kuti vile mtapita mawa pa Central High ku Blantyre, pa Central High. Ala traffic awiri wankazi ndo mamuna. Wankazi ndo zina matanti maki. Musatero madzulo. Amapita tikulili lonse there every day. Every morning.
azisi kuti nyumba yawo ili pomwepo amayandira ma 2000 kwacha ndipo palibe kuyimitsa gamoti iliyonse gamoti pena mamitsa iwo limepani andi pamene pasipa achazo akalandira ndama chaonanso kuti license chaonanso kuti gamoto ili mitsoko chaona chiti chonse iwo are there to save money. Okay. Ndipo ndikanakonda ngati Inspector General akumvera program neyi traffic onse munhu akanacho apite ku general duty then ikene akakupitani kupita chifukwa kunoko ndazowera palibe pamene akugwira yawo okay yawo basi yawo ndalama ndanthuba ndibozo tikutsonzobisa olonyumba ndimupite mawa pasento hayi oroza atrafika pamene pangolandenda palanti madzi wanguda kansikana kakuda chonchi every day aliso Sunday. I don't know what is every day. I'm a pasento hayi anenge bagama yawo sambe bagama yapo car yawo private car amene bangapaki apo and they receive money every day even move to ngati mungi bado kwa singine ask him amena kula mini basi what does know kuti they receive money every day and they are making a lot of money ngogezo mini basi yo majindiri yo bila kulimbira ke 2000 how much do they get a day? It's very pathetic. You can't say we didn't in that traffic. You tell the public never. They help themselves. So ngamu. Because it's only to go to Kuboma. And who are Mabana? I'm a tiny when they will sabotage. I would they know. I mean, I'm a black child who know that traffic I was still region. They work professionally. It's a little. Yamina Magranchito. Unogo and Amina Magranchito, about a 5. So, police, I'm a Granchito. But not limpy. You said speak. Very interesting. So, pano, kumva maganizo anu choncho namba sotukudra ine pano kuti kodi pamene pa tichita bwanji mukuona ngati kukonza kwa mavuto ena mwatchula apa pawa nkutani makamaka wani china mako chaka jamene tungapeza kumaya not yengo mtinga kwa sababu standard roads yes standard roads mseo sangano ntika jino ne kuchaka jinaji konzira awida roads what does it mean ile tafucho wote kale bilo panale mse rangani wajimba two madriver atusa kwa jina jibu sokari madai unoko kuli maramuro ango bangazina kufuna those they law enforcers they are corrupt corruption ya tomale ko so sokari those so corruption corruption also corruption it's very big problem ndipo bwenda kuti dziko lathu lino yakatika aida mina ko maramuro ale tabangazina kufuna faja kuti there is exchange of money. There is exchange of money. Every final is a very, very, very big problem. A pathetic country. No food. And if you can't do that, have plenty to worry about. And if you go to the because you survive them, tell them how that traffic today. They don't see any battles. I'm going to happen. I don't want to some of them are more men who go to Madu Sabakitapo. Madu Sapona would have one and up. But you suppose so. Then you get some category. And it's in Malaga, Makonga, and the public is suffering. And the Bella people. And I would have said, we're going to go to the no is control. No is control. That's the problem. And to do our book for Philip. We have to go to the motor. The public says, we have to figure out. Not as a yes. Not as and the other one doesn't go to the Papa Manga. Oh, I'm a monkey. I'm a monkey. I'm a monkey. What is dressing? Today, we upon some of the Japans. I can't get a woman from Japan and my 500,000, 200,000. I could have free.
apita somo check izovuta dziko laola bambo anga kumva mukulankhula you have got details kunena malingana ndi mmene mwafotokozera ndipo mwatunikira kuti our country is corrupt. Nkufunika kwambiri kutsuka dziko lathu lino. Tiyamikire kwambiri kumva maganizo anu mpulogalamu ino kuti mwina adindo athu akhoza kuthandizika pomva madandaulo otero. Tathokoza kwambiri Mr. Chigoneka kumaketa. Zikomo. Menewo ndithu he has lamented fotokozako ndithu maganizo awo. No, it's not worth, it's not good, it's not izovuta kwambiri. The country is corrupt. Madera mbiri mwaswera kubanji. Bwana wanga ine ndaswera. Tukudziweni kumene mukuyimbira? Ndine John Muhango kuno kunzuzu. Munaswera pakati pa Muhango. Atiko bwana. Tsopano tikukambirana nkhani ya pansewu, miyoyo yambiri kupitirira kuluzika, kutayika. Muganiza ngati tinganene kuti ngozi zinazi tingaloze chala ndani? Bwana makamaka nthawi yomwe tizimoyenda nthawi yosirizazi. Zambiri analizoteza kuzabanga ngozi, zambiri nkhondo chanchani kumano mbali ya ngozi makamaka ndinganyaka kalile chabe. Ndino tinakazanga kunena kuti yaye atrafiki ndamene amandesa gari moto ngati. Chifukwa watrafiki amandesa gari moto. Amandesa gari moto ndi driver lanu. Okay. Ndiye iwowo anenapozoti paka kuloza mpaka kuchura zina lawa trafiki pakuti paja. Zikuteka mwene watrafiki yoyo mwene anapanga nayo chipongo zanga ya kumchura pa public. Kumuona ongera ntchito yake sopano. Maona? Zote zote karabina mwina. Ndipozo tu, mulandu ngozi simanukangiwa kumini basi yokai. Okay. Chua panga pointi kwambiri mamini basi ndangati oma apangozi. Ndipozo ni magama tuangati oma apangozi. Apapa tizamaroze kuti ngani ndiya traffic ayi. Nena chaba kuti ndi dawu chabi. Mwina majaza na kampena mwina amakauti mwina arezera mwajani. Kuma kuti sinkhaniyo zaza galimo kuti galimo ta yaza bade ibangwe. Domoto tamuli anthu awiri atati imata bangwe. Ndiye baba ngani kuti biroze jara traffic ya iro ndi boza komano chaya chikuru kuteteze ma overspeeding kuteteze then two mwiseusu ya wanogeza kwambiri ukala kupewa bwino opera kuti ngomenya mbangu zegamo ina ndenge nyizo misewu yathu zili misewu yathu ine maenda ku msewu ni wakaronga msewu wa Cheratu yoti sikuti kuyenda kwa kuenda bwino Mr. Muhango kumzuzu tukuthokozeni kwambiri. Ndachokoza. Pereka kumaganizo anu kuti ayi overspeeding komanso misewu yathu mdziko muno sili bwino, yofunika kuiona bwino ifo ikoza pitiriza kuchotsa miyoyo ya anthu ochuluka. Thokoze kwambiri kumva maganizo anu. Ziko mabwana koma amuntu asamazi kuti athazi jayo bwana ndrama chanchana awenda boza. Chabwino. Yesu bwana. Iyayi apa timakhala ndithu ndi nthawi imene timati timve maganizo komabe maganizo ali mpulogalamu ino ndi a Malawi si Aluntha Television ndipo tithokoze kwambiri nanunso kuyikapo maganizo anu ndipo tikuyamikireni kwambiri poyimba foni. Zikomo. Kupitira kumva maganizo osiyana ndipo tikakhala ndi zina zimene zofunika kuti zikhale za private tizisunge zimenezo kuti tisungirane moyo ndi tsogolo malingana ndi kuti program ino cholinga chake ndikuyang'ana kwenikweni kuti kodi tingatani kuti ngozi zichepe. Mwaswera kubwanji madzulo ano? Amene osanakonzeke titolekwe na pano nthawi kuthamanga. Mwaswera kubwanji? Alright, amene ositodzonso kuti kodi chavuta njani kuti chete. Mwaswera kubwanji pa line apa mwaswera bwanji? Atika pa television kuti timvere tipemphe kuti mukayankha foni
onesetsani kuti mwango mvetsera ku kumamvetsera ku phone kwanu osati ku television. Maswera bwanji? Maswera bwana. Ayi ine ndaswera bwana. Ndithodi wawa mumveka pansi kwambiri. Yeah. Hello. Yes, pamene bobola mumvekako tsopano. Dzina lanu kumene mukutiimbira? Hello, ine John Dulamoyo kumwanza. Kumwanza bwana Dulamoyo. Mumveka be pansi to kwambiri. Yayi koma hapo pamene bobola. Zikoma. Timati timve maganizo anu ndipo maganizo anu akhozabe kusunga ulemu wa wina aliyense komabe tingomva kuti kodi muganiza bwanji kuti mavuto amene tikumakumana nawo ngozi pafupi tinene kuti ndimezi manena kukhalira kapena palipoyenera kuti paloze chala tingakonzepo bwanji. Poyamba sindikukhulupirira kuti ndimene 90% yangozi ndizoti anthu timachita kupanga sangozi mukumveka be pansi koma mfundo yanu inali yofunikira kwambiri tayeserani kuyikabe pafupi ndi kamwa yanu foniyo. Ya ngozi ndimanena kuti ngozi zambiri ndizopeweka ngozi zambiri. Ya chamene timachita ndimaona malawi ambiri vuto limene timakhala nalo ndikakuti timayenda pansewu mwaumbuli. Okay. Pangozi zambiri tikamaenda pansewu timapezeka kuti tikudziwa kuti mwina titenda chonchi tisakudziwa. Koma madriver ambiri mupeza the way amathamangira pansewu. Mwina tizimayakhala zabwino kwenikweni. Kuthamanga kumeneko kusayindalira kuti nzanga kubwera ubuyo. Mwina kuti ndimpatse mpata kaya nditani zimene zinyazeka bweteza nzongozi. China chachiwiri boma lili patsogolo kwambiri kubweretsa ngozi. Kwa what they are doing is kubweretsa malamulo onena kuti apolisi azilandira ndalama pansewu kuti ngati penalty. Ati zimene zijazo zikuonjezera ngozi chifukwa itiraje kuti apolisi pansewu amapita kukapanga ndalama. Kenso ndikumapa sanso target apolisi kuti mupange target mubweretse ndalama izi kuti tipange mwina tiwonjezere budget yazipo. Zimene zikubweretsa ngozi kwambiri chifukwa apolisi mentality imakhala yokuti tipange ndalama zaboma. Komanso nkwayikatu mmayesero apolisi ambiri ndi abwino komano timayika mmayesero kuti tikwauze kuti mupange ndalama pansi ena akapempha kuti ayisiwo kuna chiyala amapezeka kuti akungopereka pang'ono. So I think boma lili patsogolo so kwambiri ngozi zambiri zimene zikuchitika it is a government itself. Yeah, so mudati muone ngakhalenso kupatula ena amanena za misewu yake. Muona ngakhale olokoni ya president ikachita ngozi ikaonga munthu ndikupha munthu pansi. Nchifukwa poyamba ine tikuloza chana kwambiri boma lili patsogolo kubweretsa poyamba lichotse maujeni matageti apolisi amene amapasa kuti atikazi kuti azikapanga ndalama za boma pansi. Komanso kuti anthu adzilipira pompo zimene zijazo zitachoka kuti apolisi akaona kuti galimoto ili ndi vuto ayigwire. Akayigwira ayisunge driver uja asatengenso galimoto iyi. Ndiye kuti zimenezo tichepetsa ngozi. Koma akatipereka ndalama iye uchamaona ngati kuti license tsopano kuti ndapereka ndalama then ndikozoenda mmene ndingayendera. So zimene zijazo zili kuti ndikolatu. Ndithira fundo yanu yamveka kwambiri ndipo ife talemekeza potengera kuti ayi maunikirapo magawo ofunikira. Onena kuti ayi boma lisayike matageti ochuluka kwa traffic pansewu. Komanso munthu akakhala ndi vuto adzigwira galimoto asamapereke ndalama pansewu. Kuyankhula kwanu matero kuti kumeko kukhoza kuchepetsa ngozi za pansewu. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mbiri ndi amene akuimba befoni. Mwaswera bwanji? Taswera bwana wanga mwaswera bwanji? Ineyo ndaswera. Titokoze. Kwankanda kuli bwino? Kwabwino zamtauno. Ayi kutaone kuno kwabwinonso. Ambuyale megezeke. Inde wawa. Modu wankani simdavere apa. Anthu 80 ndi amene amwalira kapena atisiya pangozi mwezi umodzi okha wapitawo wa Marichi.
ndipo anthu 284 ndi amene akuoneka kuti achita ngozi mwezi omwe wathawu. So timatero kuti ngakhale tsoka sasimba koma pali ngozi zina zimene zachitika zimene tikhozonera kuti sizikanachitika. Kodi inuyo mukakhala phe kwa mkandako mukamaunikira ngozi zinazi mutakhala kuti mufamu muloze chala munthu mungaloze chala ndani pa ngozi zinazi? Poyambirira amene tingatomuloza chala kwambiri na traffic apa msitemu. Kodi mwatana anthu aliyense a traffic chifukwa chani? Choyambirira tikozonena zimenezi chifuna kuti a traffic amagwira ntchito yawo. Okwera minibus kapena magalimoto akuona. 2 a traffic yo akamachira china chicho chimene chimachitika chimakazonera kuti driver akuchiona. Akumuza zochita. Okwera akuona ntchito zawo zimene zochitika. Pali magalimoto amene amaoneka zoti galimoto imopanda akuti ibe china chilichonse chimene pamsiko kumene pezeka yamulatu amakidwa akanthu aja ambiri mwina akagalimoto kakang'ono mutekeza mujakatili kapaso kakachani upeza kuti galimoto imeneje yupagira anthu osachepera anthu 11 anthu 12 aludutsa pa polisi pamwepo. Palibe msonkhano liwonse palibe insurance iliyonse kuti watati yachita ngozi kuti apha munthu kuti kapena kozo kapeza kuchoka chiliyonse amene alandira ngozi imeneyo zosatheka. Koma amakazi oti anthu aja adutsa pa traffic takatuziona apo tukwera galimoto ngati zimenezo a traffic nkuma adutsa opanda china chilichonse chochitika. Ndati kozo kuti amene akuwerezera mpichitidwe one kuti ngozi zikhale zambiri na traffic chifunga khale material amene amendera munthu amene ali pa msewu woti mwina ayenda wanyamula wanthu material ake ndakuti komera amakhala aliona imeja ngozisiya. Moti tikamba nkhani yokhudzana ndi ngozi amene amampitsa kuti ngozi zichuluke na traffic fosa kugwira ntchito zawo bwino ntchito zawo niyang'ana chimene chingathe kuyambitsa ngozi komera osachigwiritsa ntchito amachitenga anga simple kuti moyo wa munthu siwoyenerera. 2 ine nili pano ndachitapo ngozi nthena ake ndimapita kukasungu. Ndakwera kagalimoto kena galimotoyo ineyo iluyenda ndamfusa drive kodi asiye galimoto ako imene uvekera kumbuyo imene imachitira galimoto niona ngati kuti galimoto ili mavuto ene woti nthene iliyonse imene utati waponda breki mwa dzidzi galimoto imene ikhoza kuchita ngozi nogadabuka iyo jadeva kuti ine panopo ndipo imene ndiyendera komanso ndifuna ndikasinthirira. Mapeto ake tidatusana na traffic patangodutsa mtunda mwina pafupika wachani wosachepera mwina aka 3 kilometers galimoto jena prikaliala kumbuyo ndiwene ndamuza driver ndani naye kutsogole yeyo ndine nokambazi zimene ndaziradichitikira galimoto ndamuza mmene yatilemu yosaponde breki galimoto ifoka ngoponda breki zija ni makuza zija galimoto yenyamuka chinachitika njani galimoto jena pize zoti adangoponda breki ndamulankhula komali kuti nakuza njani kuti usaponde breki galimoto jena gadabuzika driver anamwalira anthu 7 anamwalira ine ndapulumukamo tokambeze fayani chifukwa ndina kuti zifukwa zoyambitsa ngozi umamboziona songakhale ndi wokwera kuti galimoto sili bwino a traffic amaziona koma timangopakirana nkumapita. Ngozi zina zopeweka sizipeweka chifukwa cha dala lawoyendetsa komanso mapasinjazi wonjezerapo na traffic. Ndi mavuto amene kuti agathe pokapokapo pakakhale njira zina zake zomwe zingadzapangitse kuti wa traffic chimene akuchita kwina kwake aziona kani mkompyuta kani kuti mujama chite muja mwina zikokhamu zinthu zimodzi zothandiza kuti iwe kwacho unamulolowe kuti adutse kamene galimoto ioneka ili mavuto akuti ngati mujama chita speed trap kwacho mwina zireti zatero zikhozoteteza ngozi koma ngozi zakuno kumalawi kamene kuti ngozi zimene zimachitika zambiri ni ngozi zopeweka koma zimachitika chifukwa cha dala. Mapeto ake anthu miyoyo ikuonongeka anthu akuzunzika akutaya miyoyo yawo achibale awo akuvutika chifukwa cha ngozi zoti zikhozotopeweka. Mavuto amene ayambire wani kwa munthu wokwera galimoto koma poti lero timachita mopanikizika makamaka njira imene idabwera lero yapa depot iyo makuzaena kuti akhale wodziya azikukakamiza nokwera galimoto kuti simufuna njira imene idati idzathe zimene zidzathandizanso kuti ngozi zidzachita. Anthu aja amapezekana kuti akumakukakamiza munthu akwera galimoto anthu aja amasonkhana ndalama kutha kwachaka ndalama kumagawana ndalama ziyapeza pa depot cholinga siri zikwera zinthu chomokakamiziro izo soto chifuna ndakuti ngati ntera pa depot ndichoke tikakwerere kukona kote uthawa depot kuti galimoto yabwino singatenge munthu pa depot fo alipo anthu agera munthu pa depot. Mavuto akulu amene amachita adala ndipo chino mayamba dala ifenso anthu okwera magalimoto tido ufulu m'madepot
futi kati tikwera amatikakamiza galimoto kuti tikwere tikakane imene akuti pano ndakuti sipachima galimoto yonse munthu wina akatabwera akaimeme pachatenge anthu pa galimoto amamupirikitsa munthu oti mwina galimoto yabwino kuti khoza kutenga munthu kamsikitsa kwalofika upanda ngozi akukakamizika kukwera galimoto ya ngozi kuputi kosopakira kwa anthu koma traffic pomwepo nkumadutsa mavuto amene ali mavuto akulu tapita ni mkone msowo kapiri tapita ni mkone msowo kwathu uno kwankata mukaone zimene zimachitika lokumtani amakawa popanda ntchito zanu zili mkhozo maona kuti zamanena wakuti fojo linga chanu mafuna mzibe za maganizo omukapeze iniyo ngati adindo kapena ngati atuwankhani mmazirenga zinthu chano kapezeka kwa adindo oyenerera takerekezano kuyenda misewu imene mkaone zomwe zimachitika mkeme pa depot mkaone kuti akwera depot chifukwa chani mupeza zoti pasinja zachita mokakamizika kuti zili ulikonso mfuma mama uje ziliponso zomakakamiza pasinja zilipo chifuna anthu achamafuna kwa ndalama anapanga association kawo kuti azipeza ndalama anthu azikwera galimoto mokapolo mavuto akulu amene sadzatha kuno kumalayi pokhapokha wojiya atadzatha anthu adakani chisankho chokwera galimoto yabwino nkumapulumutsa miyoyo yawo maganizo ange enene ameneyo kapena kuti zimenene ndimaona fene ndimakondoyenda kwambiri sindikondasokala ngofika kaenda kwambiri maziona zimene kuno kumalawi boma lidalowetsa poso business fonga tipana jojiya jamtown tidava zoti pachakuti ala DPP adali najilandana uyu wakuplantayo kasala payadali wojiya mplantayo pano niziatachoka boma latsinda kuti abwera soweto sino kuti bomaso lili pagulu lokwerezera ngozi molinga kherero kwatatazangozi zilike foyani iwe sali gulu lokwerezera ngozi fojiyawo abapeza nawo cholowa amene apangiza kuti anthu azibwera zinthu zosalongosoka chifukwa chofuna kukwaniritsa zoti wena apezepo phindu pa anthu aja anthu nkumafa iwo ajapola atenga ndama kuyika mthumba mwawo mavuto amenewa sadzatha pokhapokha wojiya adzati anthu adzakha chisankho chokwera galimoto yabwino ngati ngozi izikachitika kuti ngozi yatani yakwaniritsira kuti ngozi yenera ichitike chabwino maganizo anga na amenewa bwana Josiah Kwankanda kumchinji tamva ndipo kulankhula kwanu mwatambasula bwino kwambiri komanso inu pokhala mboni ya ngozi kuti idakuchitikirani lero tikuyankhulana ndipo tingonena kuti chauta alemekezeke mfundo zonse zimene mwayankhula panozi adindo athu nkukhulupirira kuti akumva komanso kutengapo mfundo zona mukhale ndi usiku wopambana chauna chokole zikomo but ndithu like it's a living testimony, has got a living testimony ya ngozi mwasulako bwanji amene tinatenga kwaika pa line ndipo achokapo tipitire kumva maganizo tasane mphindi zochepa kwambiri kuti mwina titseke program ino ngati mwangotipeza kumene timanena kuti ayi anthu akwana 80 malingana ndi report imene ilipo amene wonde amene atisiya mwezi umodzi wa Marichi muno tili mu April koma mwezi umodzi wa Marichi okhawo chowerengero anthu 80 kumwalira pa ngozi zapansewu manso katikatimo anthu ena kuvulala okwana 284 tete mafunsana kuti kuti ndiye kuti chikuchitika ndi chani nkhani ina iliyonse ikamachitika pamakhala ofunika kuti mumfufuze kuti mwina nkutheka chikuchokera apa painepo titsekepo njolinga choti miyoyo ina kutsogolo kunoti pulumuse ndi cholinga chake cha program ino mwina nkutheka mwango tipeza kumene zimene feyo tikukambirana ndi tipitirebe kumva maganizo anthu awiri atatu kumapeto kwa program ino yopoti nthawi yathu ikuthamanga kwambiri bwana mwaswera bwanji aswera kunoka ineyo ndi ndaswera zikomo kodi paja tafika mbali yakuti dzina pano pamwe kuno wakachero tafika kwa kachere ndithu ndine Jawasi Maxwell bwana Maxwell takulandirani ndithu ino timati nanunso tikupaseni mwayi mungayisanthule bwanji nkhani imene tikukambira nayi kuli kuti tifuna titapeza chimene chikuchititsa mungaloze chala patipati ndipo kukonza kwake nkutani fande miyoyo yambiri kupululuka kufa cha ngozi zapansewu zona bwana kule unganiona eni sada ba traffic mati bwa sada traffic sada linga traffic yapansewu ya chabwino chimene tingaziwe ntiona kuti amene timayendesa magalimoto ife inde amene tili ndi vuto chifukwa fai zambiri sindilolerana tati masuleni pamenepo madzulo ano sindilolerana chifukwa pamene naonena kuti awangoyenera kuti analemba kuti siyena kupanga overtake koma ife timayenera kuti kupanga overtake kuli kuphwanya lamulo palinzako maona kuti mukonza kupisana bwinobwino kuti iwe ndiwena kuyembekeza kanthawi koyenera
kumayo makanika kuti ndiambe ndini zimabweresa sumavuto matayala amene timayendera ndamene tikunika kwambiri tasamalisa timasuleni tasamali matayala kuti tionesese kamutatu amene tikuitenga kumene tikulowe kuti tikulowe nayo pansewu matayala akhale abwino didi ikhale yabwino chifukwa iwenso ngakhale amene ukuyendesa galimoto ndi munthu ona kuti ukachita ngozi ukhoza kumwalira tsono usamakhale ngati kuti ukuona kuti ine ndikagwesa anthu ande kuti ndisala ndi moyo ayi lori inenso pamene ndikuthamanga ndi galimoto anthu amene ndanyamulawa inenso ndili momwemo ndiyene choyambirira ndisamale moyo wanga napo ndisamale wa anthu andikukhulupirira kuti zimenezo zikhoza urani kuchepesa ngozi pansewu chabwino ndithu ndi yanakondwa sori awa spirit trapwa tata toteroni amene wandithu azima misewu yonse ndipo latiboma kotheka ligule makamera ochuluka please achifukwa safikiri nawo ochuluka ambiri agawire ntchito imeneyo ndithu azima malo ndithu amene amaona kuti awa anthu amathamanga motayirira iwo azikhala wali mawali zikhoza kunena kuti ingozi zikhonza kuchepa koma chifukwa ma-speed trap ngochepa imako kumana ndi traffic amene amayima pansewu iwo amayima malo amene amayenera kuti atiyima apa ndi amatithandizira kuti ma-speed afaja achepe koma tisanene kuti amatira ndalama pansewu amatirani izo mwina sitiziwa komano timene chilungamo ife oyendesafe nge zikuto lalikulu titaolerana panseupa zinthu nkumaona kuti tikuyendesa mundondomeko kapachilidwe kamene timapachira tisapachire mwaova tiyenera tipachire mwa malamulo amene ali pa mmene tinaphunzirira ku school of driving tinaphunzisidwa ku maexamina anatithandiza kuti pasama laisesi tinayenera tilemekeze kuti chimene anatipasachi tisaphe nacho anthu koma tichilemekeze chifukwa chimene chimatipasa ife kuti tikhale pa ntchito lunde ndithu kamaendesa galimoto tileke tisate malamulo moyenerera amene tinaphunzisidwira tisakhale ngati kuti sinapiteko ku sukulu lakukhala kuti basi lakukhala ndi laisesi yomwe lakupita nayo ku sukulu kuti pali ena bwana Maxwell ena alibe sanapita sukulu ndi madriver nanga ndijali chimene chimapangisa chifukwa munthu amene anapita ku sukulu amayenera kusata malamulo apansewu chifukwa mapansewu sewu ina yonse tikamayenda amalemba patala penipeni mayendedwe anu mmene mungayendere pali zikwangwani zimene muyenera kuzisaka ndiyesono ngati iwe unapita ku sukulu chifukwa chani iwesukuyenera kuzisata malamulo apansewu mmene chikwangwani chikukuwuzira koma ukuona chikwangwani chanipita kuti musapitirire 50 koma iwe ndi pamene ukupanga 80 ndio pamene malamulo apansewu kwasata kapena ukwaziwa sukwaziwa pamenepo sukwaziwa anatipasa ndithu zikwangwani zambiri nazo ataona zikwangwani ayi pasewu pomwenepo penipeni pasewu patala pamene tikudusapa amalemba aponso kusonyeza kuti tisatevere ndikhulupirira kuti onse amene timayendesa magalimoto tinakhala kuti tikusata zimene zikwangwani zikutitanthauzira pasewu kutitanthauzira zotani chonse wina uliwonse kumakhala ndi zinthu kuli mahampu amasonyeza kuli mahampu koma chifukwa kuti iwenso ulabada kuwerenga zikwangwani zija ungothamanga ukamenya hampu gowa kuchire pamene kunena kuti wansewu amene anapanga sewu ngowabwika ukuziwa nsewu umwe umaudusa siku ni siku uli ndi mapotho uyena kuyenda ulose uli maudusa umapotho siwena kuthamanga chabwino ndiyena ndithutisate kuti tikhale kuti tizisamasepaseo papienyaso tiyandaipe madrivers tizisamale tokha moyo wathu tikasamala moyo wathu tisamalaso miyo yanthu enayo ngozi zimene zikhoza kuchepa chabwino ndithu bwana wanga pambo anga ndikuthokozeni kwambiri kuti mwatiunikira mwakuya mozama kuti ayi madriver ena sitilolerana pansewu ndidutse chimenecho ndi chinanso chimene ngozi zikuchulukira komanso boma lichuluse apolisi aja amene amakhala ndi kamera tithokoze kwambiri kumva maganizo anu bwana kwambiri kwakachereko mugone bwino
inonso chimodzimodzi chitani abwino zikomo iko nano ndithu fotokozako maganizo komanso kuperekako nzeru tsono inuyo mmene mwakhala pamenepo ndinu driver license imene munayitenga kuti that's the question imene muyenera kukhala nayo mukuteteza miyoyo ya Malawi chimenecho chimenenso mukhale mukuchifunsa chifukwa taluza anthu ochuluka m'Malawi muno mwezi umodzi anthu 80 nanga mbuyomu nanga sopano mwezi uno timanena kuti tigwirizane ngati dziko komanso ngati Malawi kuti titetezane chifukwa munthu akamachoka kwawo amafuna akafike komanso abwerere pakhomo sadziwa kuti kodi watengana ndi munthu amene wakhuta mowa ndikumayendesa galimoto sakudziwanso kuti license iyo siyo kuti mudapitira ku sukulu zimene zokwera sadziwa nchifukwa chake pano Amalawi amapempha kuti chonde tatiyeni tionetsetse kuti tayika zinthu zathu mchimake chimene chocho nchinthu chofunikira komanso misewu yathu sili bwino ndiye kuti anzathu kubomako yayi tikhale tikuona kuti mwina akugwiragwira apa ndi apa afa kuyesetsa komabe misewu sili bwino nanga tsopano anzathu a speed trap akuti yayi boma tagulira nkoni zipangizo zokwanira achuluke chifukwa kumakhala tikumauzana misewu mwali ali patipati mwe ali uchepese ali pakuli mantha amene watakhala pafupi ndikuti anthu aziyendetsa galimoto zawo bwino motsatira malamulo ndiye zokulaso mtima kuti ya ndidutse ndineyo isali nthawi yako akutero to Amalawi pano kuti muphetsa anthu ndimatero kuti yayi tilekere pamenepa fankhani yokhudzana ku traffic anthu akambapo kuti ya traffic athu miyoyo yathu ili pa inu galimoto tadziligwirani nkuona kuti galimoto silikuyenera kuyenda pa msewu fasenza miyoyo ya anthu ambiri so chimenecho chikhalenso mbali yanu komanso ngati adindo tipepese kwa aliyense makamaka amene nkutheka akhoza kukhala kuti nkhani imene yankhapira kwakuthwa ya zimenezo sizinali zolinga za programu ino koma kuti kwenikweni timafuna titamva nzeru ndi maganizo kuti kodi Amalawi amaganiza motani chingachitike ndi chani mdziko muno kuti titeteze miyoyo ina imene ilipoyi kufa tidzafa ndithu koma akutero kuti ngozi zambiri ndi zopeweka ineyo ndine Moses Magawa nthokoze akuluakulu amene ndagwira nawo ntchito bambo Kasonga komanso bambo Kambeta amene pa makina sanatope tikanatha kuyankhabe foni zanu koma nkhani zathu zikubwera pa 7:30 Catherine Matula akhala kubwera pano kuti pasankhanizo ndipo bwanji tifuneni mafuno abwino komanso kuti ndi udindo wa aliyense ifenso ngati ukukwera galimoto tizikhala ndi udindo kuiona kuti chiphaka sala ichi chikhoza kundipha chifukwa mmene chikumvekera chichotsa moyo wanga mofulumira mkhale usiku wopambana mwakoma nonse babayi. Club Junta, building better Africa. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano nduna ya zaulimi asamgawale yadzudzula alimi afodya kamba koyimitsa malonda pomwe amatsekulira msika wa limbe lolemba. Malonda awa anayimitsidwa mwambo wotsekulira msikawo usanachitike mlimi wina atazazira nthumwi za mabungwe ndi kampani zogula fodya pomugula pa mtengo wa $1.15 pa kg. Mtolankhani wathu Chimumangazi anali ku Limbe auction floors. Nkhani imene ikuchoka ku msika wa fodya ndiyo mweyo ya nthawi zonse yonena kuti alimi akukwiya kapena sakukondwa
ndi mitengo imene akupatsidwa. Lero timasegula msika wa Limbi ku Blantyre kumene ndithu alimi adakwiya kuti mitengo imene ikuperekedwa ndiyotsika kwambiri. Titayenda pa msikawo tinaona kuti mtengo wotsikitsitsa umene umaperekedwa pa msika wa Chipandepande auction ndi $1.10, koma mtengo wokwera kwambiri umene udaperekedwa ndi $3.20. ku msika wa contract umene makampani ogula amachita ubale ndi alimi mtengo wokwera kwambiri umene tauona ndi $3.25, koma alimi wachimene audandaula akuti ndalama imene ikuperekedwayi ndiyochepa moti sikugwirizana ndi zipangizo komanso ndalama zimene adalowesa pochita ulimi wawo. Awa ndi ena amene tidayankhula nawo. Ford yayambanso kutegula mitengo ya 20 kaya tikuyerekeza kuti ya chaka chadzana chifukwa chaka chatha at least pang'ono wamfupi anayamba kutegula pa mtengo wa $2 pamene chaka chino akutegula wamfupi pa mtengo wa $1.30 simene timayembekeza. Imene wabira chikawa Ford yangesinana komanso simene timayembekezera kuti apapa ali mtakubudwa. Izi ndi zimene nduna ya zaulimi a Sam Kawale adalankhula pa nkhaniyi. Foja wabwino agulidwe pa mtengo wabwino ndi zimene tikuzionazi. Foja woyipa asagulidwe abwezedwe sitidzasintha pamenepo. Ngati sunabwereseni foja pa wabwino palibe chifukwa choti tikuguliranso mtengo wabwino. Pafunika kuti foja uja abwezedwe akapangidwe grade abwereso bwino. Ena mwa anthu oyimira kampani zogula Ford amene tidayankhula nawo akunena kuti nkhani ya mitengo imagwirizana kwambiri ndi ubwino kapena quality pa Chingerezi ya Ford amene wafika ku msikayo. Tidacheza ndi Alimbani Kakhome amene ndi mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya JTI. Kunena mwa chilungamo mutamona quality amene tinalipira $3.25 mtengo wa Ford omwe jawo ndi $2.75 pa mtengo umene boma linakhazikitsa. Kusonyeza kuti ikapo mwina 50 cents yowonjezera fati quality imene mulimi anabweretsa inali yonyaditsa kwambiri. Kuyamba kwa msika kotere konena kuti alimi nkumadandaula kuti mitengo njochepa kukubweretsanso chikayiko kuti kodi Ford ayo apezadi ndalama zochuluka zakunja zimene dziko la Malawi limafuna, koma tidikira kuti tione kuti pakuthapa msikawo zikhala bwanji. Malawi Police Service yati ndondomeko za tsopano zithandizira ntchito yake yo makamaka za tsopano zakagwiridwe kake ka ntchito zithandizira kulimbikitsa chitetezo mdziko muno mu nthawi ya chisankho. Commissioner wa polisi ya Dennis Chipao wayankhula izi pamene amakhazikitsa mfundozi mu mzinda wa Lilongwe. Mesa Matonga ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wayankhula Chipao anati mfundozi zaunikidwanso kamba kamagawo ena amene amaoneka kuti amafunika kuunikidwa. Iyi kuonesa ndithu kuti ikupereka tsatane momwe apolisi angamagwirire ntchito kuti mwina anthu akumana pagulu kapena anthu afuna apange zionetsero kuti ife apolisi tikuzogwira ntchito bwanji kazi nthu zapanga mosakonzekera mosayika ndondomeko yake yenena kapena apanga mwandondomeko kuti apeka chiziro bwino kuti apolisi ife tingabwerepo bwanji kuonetsera ntchitoyo kuonetsera kumaperekwa zonse pakhale bana ndi ndondomeko kuti wapolisi aliyense akuyenera kuidziwa ndipo akuyenera kuigwiritsa ntchito. Ndipo poyankhula poyimira mkulu wa UNDP Arza Malik anati kugwira ntchito mwawo kukadaulo sikuthandiza pa nkhani ya ufulu yokha komanso yomanga dziko. Mwazina malamulo atsopanowa akufuna kulimbikitsa kuti apolisi azitha kuthandizira apolisi mmene angagwirire ntchito mwa ukadaulo kuti anthu asavulale malo ngati zionetsero, misonkhano komanso kulimbikitsa ubale wa pakati pa apolisi ndi anthu. Boma likuyembekezeka kutsegula gawo lina la doko lalikoma m'masiku 30 akudzawa. Izi ndi malingana ndi nduna ya zamayendedwe a Jacob Hara. Ahara anena izi anthu 11 atafa pa ngozi ya bwato lomwe anakwera pofuna kukakwera MV Chilembwe imene inayima mu nyanja ya Malawi. Patience Lunda akuyitsatira nkhaniyi. Ahara ati apeza akatswiri ochokera mdziko la South Africa amene afike mdziko muno kuzamalizitsa kuyika zipangizo zina zomwe zithandizire kuti dokoli liyambe kugwira ntchito. Iwo ananena izi utatha mwambo oyika m'manda anthu awiri omwe anamwalira pa ngozi ya bwato kulikoma.
iwo anati kuchedwa kumaliza dogoli ndi chifukwa cha kukwera mtengo kwa zinthu chifukwa cha kugwa mphamvu kwa ndalama ya kwacha. Ahara kenako anati pano sitima ya Chilembwe iziyenda kawiri mtunda wa Likoma ndi Nkhatabe koma pa mtengo okwererako kuti achepetse vuto la kusowa kwa mayendedwe apanyanja. Nkhani inachedwa hadi pakatipa chifukwa cha zomwe zinachitika nthawi yomwe kwacha inagwa. Panali zina zokambirana ziwiri zitatu zomwe zinasintitsa mtengo wa project kukwera kwambiri, zimene zokambirana tsopano zikufika kumalechereche mkati, ndipo wiki yomwe tikhala tupanga finalize kuti contractor amalizitse ntchito yomwe inali. Komanso panali kukadaulo wina omwe masowekera anthu ena akunja omwe tsopano apezeka anthu aja achokera ku South Africa kuti azalumikize zitsulo zina zomwe zili pansi pa doko limeneyi kuti tsopano likhoza kukhala lomangiridwa bwinobwino kuti liyambe kugwira ntchito. Pakadali pano sitima ya Ilala yomwe ili yayikulu mdziko muno ili kayeko kukonzedwa. Kumbali yake phungu wa nyumba ya malamulo kulikoma Ashem Songwe anati ngoziyi yakhudza dziko lonse ndipo anathokoza boma pochitapo kanthu msanga atamvetsedwa. Mfumu yayikulu mkumba ya bomali inapempha boma kuti libwerese sitima zina pa nyanja ya Malawi kuti mchitidwe odalira mabwato osavomerezeka uchepe. Kafukufuku omwe unduna owona za mayendedwe unachita unapeza kuti ngoziyi inachitika chifukwa bwato linazaza kwambiri ndi anthu komanso katundu. Dogoli likatha anthu samazatenga nthawi yayitali kukwera sitima komanso mavuto omwe anthu amakumana nawo posika sitima azachepa. Mwazina dogoli lizakhala ndi malo omwe anthu azadikirirako sitima, malo odyera, maofesi komanso zimbuzi. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latsekula ena mwa malo akalembera wachisankho lachiwiri likudzali ofalitsa nkhani ku bungweli asangwani mwafulirwa wati izi zichitika pofuna kuthandiza anthu omwe sanathe kusamutsa malo awo okaponyera voti. Amafulirwa akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Mese Matonga. Ngati Malawi Electoral Commission tikudziwitsa mtundu wa Malawi kuti lachiwiri pa 15 April tikutsegula masenta amene wati kutsegula owerengeka kumene tifuna tikathandize anthu 19 akapange matransfer. Anthu amenewa ndi anthu amene nthawi imene timapanga matransfer anapita kuti akapange matransfer koma pa zimene tinakumana nazo nthawi imeneja kunali kuti anthu ena maina awo samaoneka nkaundula ongogwirizira amene timagwiritsa ntchito nthawi imene. Ndi ngati Malawi Electoral Commission tinakhala pasi ndikufufuza kuti kodi maina amene wali pati ndipo tinapeza tinaphatikizira nkaundula wa voti koma poyang'anira kuti anthu amenewa anapanga zonse zoyenera kumbali yawo anabwera pa center mu nthawi yake kuti azapange transfer vuto silinali lawo. Ndi komishoni inachika mwa ndondomeko kuti titsegule masenta okhawo kumene anthu 19 amenewa anapita kuti akapange transfer. Ndi masenta amene atsegulidwe ndi kumene anthu amenewa amafuna kupangirako transfer. Ndipo wachiwiri kwa nduna za umoyo Noah Chimpeni wayamikira ntchito imene Dream St Gideon ikugwira popereka thandizo la chipatala la ulere. Achimpeni anaiza atayendera ntchito zimene bungweli likugwira mu mzinda wa Blantyre. Achimpeni ati ntchitozi zikupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo akufotokoza. Ine ndinokhutira zimene ndaona kumene kanitana ndizaone fuka tinakumana nawo kulilongwe anango nebuza paka zimene amapanga nazongofotokoza kumana lero kunali kuzabwera kuzachitira umboni kuti zimene amane nazo zimachitikadi ndenda simikiza ndinokhutira ndi zimene amapanga kama amapanga zokuza za kansa ya chiberekero kansaso ya mabere azimayi amene waso ni makansa ngati amenewa ndi amene akumaphazi mayambiri mdziko muno ndiye iwo amapanga zimenezi makamaka kusenza kuti ndi matendawa azazindikira asanafike poipa akazindikidwa nsanga aliyense amachira ndi matenda amene ngati amatendawa azindikira moyambirira mweni. Ndipo Amathambo Lole ndi mkulu wa Dream St Gideon ndipo akufotokoza zina mwa ntchito zimene bungweli likugwira. Pati imene ili yofunika kwambiri imene tikukankha kwambiri ndiyokhudza naso ndi epilepsy. Epilepsy ndi nthenda yofunika yochizika ndi stigma anthu amasangidwa chifoti andi nthenda imene koma nthenda yoti anthu ayabwino imathawa pali attention yoyenerera. So nthawi zina timafuna titenge anthu ena kuti tiyayike nawo kuti zathandize
koma timakhala ndi chikhomo chimene chili mankhwala anthenda imene ndetakhala tikuyankhulana ndi a Minister of Health kuti mwina atabwererapo kuti mwina azitithandizanso ndi mankhwala ngati amenewa cholinga titenge anthu ambiri ndithu kuti akhale mmenewo. kupitiriza nkhanizi madzulo ano mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino a Adamson Kuseri Nkandawire wafunsa Malawi Congress Party kuti ithetse mikangano yokhudza chisankho cha Chipulula. Nkandawire akupikisana nawo pa chisankho cha Chipulula chimene chipanichi chichititse dera lapakati mboma la Mzimba. Chipanichi chinayimitsa kaye chisankhocho chimene chimenena kuchitika loyeruka lapitali. Sam Kalimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pambali pa Amkandawire a Vitumiko Mumba omwe ndi nduna ya zamalonda membala wa komiti yaikulu ya chipani cha MCP a Arambeza komanso kansala wa dera la Mtsiriza a Patricia Singini nawonso akufuna kuyipira chipani cha Kongresi kuderali poyankhula atakumana ndi mamembala omwe akavote ku chisankho cha Chipulula ku nyumba kwawo ku Eutini. Ankandawire anena kuti iwowa akhala akugwira ntchito ndi makomiti wa kuyambira mchaka cha 2018 ndipo akuyembekezera kunena kuti chipanichi chilemekeza mamembala awa. Pempho langa ndilakuti tingochilola kuti tichivomereze ngati tili ndi nthawi tiyende umu tigone mumizi umu kuwakopa anthu kuti ativotere osati izizi tikupanga zizoti tizidetsa mayina anthu ena kaya ndani ndi mabodza chabe amenewo. Ife timapanga zakuno kumudzi kumene kuli chipani sitipanga zinthu kuti wina asangalale wa kutawuni ayi. Mawu ake Asingini anena kuti nthawi yakwana kuti chipanichi chilole anthu omwe akufundira ndi anthu ambiri kuderali kuti akayimire anthu omwe akuti ndi achitukuko komanso okonda anthu awo. Ine ndikadzagwa ndikathandiza owinayo nayenso mzathu owinayo atakonzeka kuti tapangana kuti adzavote asweneyo fwa ndife ana abanja limodzi ana adota Lazarus Makazi Chakwera amene voti tikufunisa ife ndi ya president chifukwa ifolo titagwa zimakhabe zodandaulitsa koma boma ndi president titagwa tikhoza kukhala njira zina zimene president wathu atiganize oti kapena pake ndiye koma ifetu kupsa mtima kuno kuzimba setu lisanami foti amene anabwera mbuyo sakudziwa maelias. Posidwa apa Amumba adalembera kalata mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimondo Banda kudandaula za makomiti akumadera omwe ayikidwa kuti adzavote pa chisankho cha Chipulula. Pakadali pano wapampando wa gulu la amayi kudera la Eutini Aroda Kumwenda ati chipanichi chionetsetse kwena kuti onse omwe akupikisana apasidwa mpata wabwino woti adzayimire ndipo mmodzi nkusankhidwa. Chipani cha Kongresi chikhala chikupanga chiganizo pa tsiku lomwe chidzachititse chisankho cha Chipulula kudera pakati mboma la Mzimba. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri takhalani pomwepo. Club Junta, building better Africa. Takulandirani kupitiriza nkhanizi madzulo ano. Nduna yakale Yunus Musa yagonja pa chisankho cha Chipulula chimene chipani cha Democratic Progressive DPP chachititsa kumwera kwa mzinda wa Zomba. A James Mpunga ndi amene apambana pa chisankhocho. Izi zikutanthauza kuti Mpunga ndiwo adzayimire chipani cha DPP pa chisankho cha phungu wa deralo mwezi wa Septembala. Jason Malowa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Florence Mwale. Chipani cha Democratic Progressive chinachititsa chisankho cha Chipulula lolemba kudera la kumwera kwa mzinda wa Zomba. A James Mpunga ndi a Yunus Musa ndiwo amapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankhochi. Koma zinthu zinayamba kusokonekera kwa Musa kudera loyamba la Malindi komwe anapeza mavoti 12 kuchokera m'madera 27 pomwe Mpunga anapeza mavoti 65 m'madera omwewo. Chisankhochi chinapitirira pa bwalo la sukulu ya primary ya Bwaira komwe Musa sanapeze voti iliyonse ndipo Mpunga anapeza mavoti 15. Times itafika ku sukulu ya primary ya Ntopola inapeza kuti panalibe amene anavotera Musa m'madera Mbedza ndi Mtiya komwe Mpunga anapeza mavoti 54 ku Mbedza ndi mavoti 19 ku Mtiya.
mmodzi mwa akuluakulu omwe amayendetsa chisankhochi a Brave Mkwezalamba anati amusa avomera kugonja. Iwowo avomereza kugonja ndipo akafunira zabwino. Kuyimba kululutira komanso chisangalalo ndizo zidamanga nthenje Mkwezalamba atalengeza izi. Potsatira chipambanochi zikutanthauza kuti Dr. Mpunga ndiwo adzayimire chipani cha DPP kudera la kumwera mu mzinda wa Zomba. Ena mwa omwe apambana pa chisankho cha chipululachi pa mpando wa kansala ndi a Christopher Jana akumpira ward, a Juliana Fokoloni Phiri akuchambu ward, a Stephen Bamusi akumbedza ward, komanso a Maxwell Phineas akuntiya ward. Florence Mwale kuwerenga ripoti limene walemba ndi Jason Malowa. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe akupitiriza kuuza Amalawi kuti azakonza chuma cha dziko lino masiku oyambirira a ulamuliro wake. Akabambe anena izi pa msonkhano okopale makamaka okopa anthu umene anachititsa la Mulungu pa bwalo la zamasewero la Desert ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kacheri akufotokoza. Poyamba Akabambe anadzudzula boma la Chakwera ponena kuti likupha chuma cha boma la Blantyre posamutsa ofesi za boma kupita ku Lilongwe. Iwo anati boma lawo lidzayika ndalama zokwanira 500 billion kwacha pa chaka ku ntchito zotukula makampani. Apa Akabambe anatinso adzaonetsetsa kuti alimi ochuluka akulandira zipangizo zotsika mtengo za ulimi pofuna kuthana ndi njala. Iwo atinso adzayika ndalama zokwana 100 billion kwacha ku ntchito zotukula makonsolo komanso kuonetsetsa kuti alimi akupindula ndi mbewu zawo. Akabambe anati boma lawo lidzaonetsetsa kuti ntchito za migodi zikuyendetsedwa bwino kuti zizipindulira dziko lino. Lero Blantyre isanaiso yongooneka basino white elephant kulibeko ntchito zonseja zinatsekedwa basi anthu angoyenda upanda ntchito. Ndiye timawuza anthu akuno ku Bangwe ndi Blantyre yonse tipanda awuze ifeyo a UTM tikalowa pa 16 September choyambirira tikudzaonetsa kuti chuma cha dziko tachikonzanso chika chabwino kuti amakampani aja mabizinesi awo aziyenda bwino. Ambiri amatseka chifukwa cha hostile macroeconomic environment. Tidzabweretse favorable macroeconomic environment imene mabizinesi ambiri aja adzabwererenso. Komanso over above that tidzapanga introduce 500 billion kwa chaka ndi chaka towards manufacturing support. Yonena kuti anthu amene angapange business iliyonse yotsekula mafactory tidzawathandize. Mawu awo Noel Masangwe anati mavuto ena omwe Amalawi akukumana nawo ndi chifukwa cha apita mutharika kotero alibe chifukwa chenicheni chobwereranso mboma. Apita mutharika anachoka mboma chine chinakwathamangisa tinkakaenda kusewu kumaenda kumapanga mademonstrations kuti boma sili kuyenda bwino nawo soto amazitafuna amazidya mumazipereka zimakhalapo ndalama zichasezimagwira ntchito yoyenekera yeniyeni amaziwononga amazidya lero akuti akufuna abwereso azatani. Ku msonkhanowu kunalinso anthu ena monga wofalitsa nkhani wa chipanichi a Felix Njawala, a Patricia Kaliati komanso a Penjani Frederick Skaluwa mwa ena. Tidakali pa nkhani za ndale nduna ya zamalonda a Vitumbiko Mumba yatsindika kudzipereka kwa chipani cha Malawi Congress MCP kukonza chuma cha dziko lino. Amumba anena izi pa msonkhano umene anachititsa pa bwalo la Njamba Freedom mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malingana ndi Amumba, President Chakwera ali ndi utsogoleri wa masomphenya wachitukuko komanso ndi womvetsetsa ndipo mzaka zisanu za ulamuliro wake wachita zitukuko zimene zina mwa izo zikuoneka ndi maso. Amumba ati iwo apitiriza kumenyera nkhondo a Chakwera chifukwa ati utsogoleri wawo umatsogoza chisamaliro cha anthu osati ndale. Number 1 ni mtsogoleri yekhayo amene ali ndi ofeya ya anthu pa mtima pake.
nisogolere khayo amene akugawa chitukuko osayang'ana yani dera kapena mtundu, nisogolere khayo amene masomphenya ake amatambasula bwinobwino momveka bwinobwino. Enawa amakamba zosamveka, iya ingatakhala president nizoyenda pansi choka ku State House pita Capitol Hill. Who does that? Msonkhanowu ndunayi inalandiridwa ndi a senior group village head Kajombo m'malo mwa mfumu yayikulu akapeni. A group akajombo anatama boma la Chakwera ati kamba kachidwi chake potukula miyoyo ya anthu. Pamwambowu akuluakulu a chipani cha MCP monga a Peter Simbi, a Esther Mcheka Chilenje, a Brown Mpinganjira ndi ena anayankhula kutamanda utsogoleri wa Chakwera komanso ntchito za amumba. Achinyamata odziwika bwino ndi luso la mayimbidwe kuphatikizapo Anne Matumbi ndi Zeze Kingston anakometsera mwambowu ndi mayimbidwe awo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yadzudzula alimi afodya kamba kuyimitsa malonda pa msika wa Limbe kamba kakusamvana pa zamtengo. Boma litsekula mbali ina ya doko la Likoma kutsatira imfa ya anthu ena pa ngozi ya bwato pa nyanja ya Malawi. Mu nkhani zina, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino Adamson Kuseri Nkandawire wafunsa Malawi Congress Party kuti ikonze mikangano yokhudza chisankho cha Chipulula. Munali ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.